Nyob zoo na, nyob zoo lub sij hawm tsaus ntuj os, nyob zoo lub sij hawm tsaus ntuj rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus na. Lub sij hawm no ces kuv tus txiv tsev wb yuav pais nrhiav cov tshuaj nplaum ntug ntug hauv paus ntawd, ib qho coj los rau tub Yus Nas qhwv ko taw na. Tub Yus Nas ces ko taw kuj ua paug tsis tau zoo li thiab ces kuv tus txiv tsev wb yuav caij tsheb mos taus xais pais thiab nqa rab taum txhob no yom, wb yuav mus khawb yos khawb ib puas laib li ob tug cag coj los qhwv tub Yus Nas ko taw na. Es coj nej nrog wb pais ua ke na. Ntawm no thiab na, tuaj txog ntua ntawm ntug zos no na. Tuaj txog ntua ntawm ntug zos no ces cia kuv tus txiv tsev wb ho mus yos seb puas muaj cov hmab no lawv hu tias hmab saw nyiaj no. Rau qhov nws txoj hmab txo txho yom, txoj hmab txo txho dawb lias na, ces lawv hu hmab saw nyiaj no ces wb yuav laub hauv paus xwb na. Ces yog tsob twg nws muaj yog ntug ces ntug ntug ces qhwv ko taw ces zoo zoo tshaj plaws li na. Qhwv ko taw ces zoo zoo thiab nqaij hlav tau, nqus tau paug tawm li os. Tsob ko puas yog mas? Khawb sab puas ntug. Phooj ywg na, wb kuj ua tuaj no ces wb kuj tuaj nrhiav tau ib tsob no, tsob no tsis loj heev na. Saib saib lub hauv paus ho puas ntug. Ntug li cas, kuj tsis paub tias xyov yuav ntug li cas na. Cov hmab no mas peb hais tias yog hmab hau nyiaj no yom. Hmab hau nyiaj. Hmab hau nyiaj, txoj hmab txho txho. Hmab hau nyiaj, kuv tsis paub kuv tias hmab saw nyiaj. Ces cov txoj txho txho, txoj no zoo nkaus li nws ua tsis txho na. Txoj mas nws txho txho ces khawb lub hauv paus, cov cag xwb na. Khawb cov cag coj mus kuam xeeb nplaum nplaum ntawd coj mus, yog koj ua mob rwj pom los yog tej na yom, los yog tes taw kam paug, tej nws twb pais lawm na, twb pais lawm es kam paug, tab sis nws twb pais lawm ces muab coj mus qhwv ces koj, nws nqus, xam maj nqus cov paug ntawd tawm tag, ces nws xam maj ua rau cov nqaij, lub qhov nqaij ntawd nws hlav tuaj thiab na. Kuv hais thaum muaj ib tug, peb nyob rau Doos Hoos yom, muaj ib tug txiv ntxawm Hmoob Vaj, nws lub nraub qaum nws mob ua ib lub rwj ces nws tsis paub muab tshuaj rau na yom, ces cia li o, ces pais paug ces loj heev na lub ntawd, maj qawj ib thaj tsam luaj nkaus li, luaj nkaus no ntag na. Luaj nkaus li no ntag ces pais ib zaug paug mas paub tias ib zaug ces tau cov ntim ntsuab ntsuab es xab maim thaud noj noj mov no na yom, pais ib zaug tau ib ntim ntawd na. Ces ua ces lub qhov nqaij ces qawj luaj nkaus li no rau na yom, tib lub liaj ploog rau xwb ces tsis paub muab tshuaj dab tsi rau ces kuv mus pom ces kuv thiaj qhia lob cov no na. Cov cag ib co mas lawv paub siv cov hmab cov nplooj yom, tiam sis kuv mas kuv ho siv cov cag coj los mus kuam. Cag mas koj khawb mas ntug ib yam qos na, ces koj muab kuam xeeb ntawv nplaum nplaum, koj muab tsoo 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 mos mos ces koj mam coj los qhwv rau. Ces kuv qhia rau ces nws coj los qhwv rau ces tau, twb tsis tau ib hlis na, tau li ib vas thiv xwb ces lub nqaij, lub qhov nqaij cia li hlav thiab nqus cov paug tawm tag ces lub qhov nqaij cia li hlav liab vog tuaj ces nws qhwv cov no zoo xwb na. Ces cov no yog tus paub siv kuj zoo tshuaj kawg thiab na. Ib co kuj kuv pom pom lawv hais hauv YouTube, lawv kuj paub siv cov nplooj yom, tiam sis kuv li, kuv ho paub siv cov cag no na. Peb sawv daws khawb seb coj, khawb seb ho puas ntug na. Txoj me me aiv xwb ntshe. Muaj tej txoj mas luaj nkaus ntiv tes no na, txho txho, tab sis txoj no ces me me, khawb seb puas ntug. No nkaus tus cag mus tom ko los. No nkaus yuav tuag ntug mus tau tus tom ko xwb as. Tus ko puas zoo nkaus a? Muaj kiag tib tug ko xwb a yom. Txoj loj loj ko tiag, txoj ko tiag tib txoj ne. Yog tuag a. Tsis ntug, laus laus ntshe tsis ntug, cov ntug mas Ntug zoo heev na. Tej txoj mas ntug ntug khaws li tej thooj mas looj nkaus caj npab na, cov ntug ntug na mas. Txoj no rov qab khaus rau nrag lawm. Laus, laus. Txoj ntug ntug mas nws ntug heev, txoj no nws tsis ntug. Txoj ko ntshe twm kom xwb yom. Ntug heev, kuas pos laib cov nplaum nplaum ib ne si. Tsis ntug heev. Cov ntug ntug no mas nws tawm tuaj nqaij tuab tuab yom. Tawm nqaij tuab tuab no cov ntug ntug no, nws tsis tshaj ntug. Tus ko xwb. Yog saib puas muaj. Tus mas tseg txaus caj dab los. Hnub mam yog tej no ntxiv saib puas muaj. Muab tus ko coj mus pov ntawm tsheb ntawm ko no mam li yog tej no saib puas muaj. Cov hmab no mas thaum twg yuav yuav nrhiav nyuaj kawg, nws muaj rau tej koog xwb os, tej koog mas nws muaj mas yog nws zoo mas txoj hmab loj loj luaj nkaus ntiv tes twb qab. Hmab laus es nws yuav tuag. Mus saib. Mus yog tom ntej no saib puas muaj. Yus tsis toob kas mas yus kuj pom kawg thiab tiag. Tsis muaj li. Nws muaj rau tej lub tej qho xwb na, tej qho nws thiaj muaj xwb na cov hmab ko na. Ko taw ces mob mob o o ua paug ces tsis yog tshuaj qhwv ces zoo nkaus li tsis zoo li thiab no na. Nyuaj nyuaj siab li os. Mob mob ces ua li kuv hais nim txhawj tus tag los txhawj tus, txhawj tus tag los txhawj tus li ces pw ib hmo ib hmo twb tsis tsaug zog li na. Tsis muaj as yom. Mus yos zoo zaj nram hav no na yom. Zaj nram hav no mas ntxim yuav muaj thiab. Rov qab pais no rau pem no es mam mus yos nram hav nrad saib puas muaj na. Nram hav nrad mas ntxim li uas yuav muaj, ntawm no zoo nkaus li thiaj li tsis tshua muaj. Ntug mas siv tsis ib kab ho ntau lawm. Rov qab mus rau tom tsheb cav, mam mus yos nram hav na. Seb ho puas muaj thiab na cov phooj ywg na. Coj nej txhua leej txhua tus nrog wb tuaj yos tshuaj, coj mus qhwv tub yug nas ko taw na. Txoj no ces hmab laus lawm ces tsis ntug heev. Rau nram no, kuv tus txiv tsev mas mus yos nram no seb puas laib. Ob lub, ob tug cag ntxiv thiaj li coj mus tsoo qhwv ob peb zag. Wb mus qhov no rau puag nram na. Twb yog tshuaj mus qhwv ko taw ib tag no xwb ces yuav ywg zaub lauj. Ho yuav ua qaib tua qaib ua hmo rau nyab noj lauj no thiab na. Yuav ua mov thiab lauj no ces peb los yuav npaj dab tsi los yuav ua li thiab no ces tsis khoom lawm ces hais tias yog li ces cia kuv tus txiv tsev wb khiav tuaj yos seb ho puas muaj no na. Puas muaj thiab. Yos taug kev no rau puag nram no seb puas muaj na. Muaj tej qho mas yus yeej pom pom muaj thiab tab sis thaum yus yuav yuav ces nrhiav tsis laib thiab no na. Nram no ces yog nram uas Vauv Ntxhoo lawv tuaj yuav npua na, lawv ua farm npua nram no na. Lawv ua farm npua ces nkag plaws rau nram lub vaj loog no na. Lawv kuj tu lawv nyuam npua zoo nkauj kawg. Kuv tus txiv tsev wb lem txoj no, txoj no rau nram no yog seb ho puas muaj thiab. Thaum mas yus tsis yuav mas yus mus mus no mas yus pom pawg lug thiab tiag. Thaum yus yuav yuav ces yus cia li nco tsis tau lub qhov chaw uas yus pom hov li lawm no na. Yog wb yos zaj no seb puas muaj. Thov tej qhov muaj kuj muaj, qhov tsis muaj los nim yog txog twg los tsis muaj li thiab os cov phooj ywg. Tej thaum tej qhov muaj mas koj pais txog twg los yeej muaj li na. Thaum kuv tus txiv tsev wb pais pem roob los wb yeej pom hmab leeg nqa. Thaum me ci peb mus khawb tshuaj pem u los wb pom muaj ib txoj nyob pem uas thaum wb mus saib tus dej lawv tauv sab nrau hab na yog es nab lawv hov no wb pom ib txoj mas pem zoo kawg os, pem mas tej txoj loj kawg thiab na. Yog qhov tuaj tib pliag no mas yoov tom ko taw kawg. Tseem muaj yoov kawg tom hav zoov no. Npab tej koog thiaj muaj, tej koog cia nkaus tsis pom muaj kiag li thiab ne. Tshuaj ces tej koog yuav muaj ces koj yuav pom ces tej qhov yeej pom muaj, tej qhov tsis muaj mas koj tseem yos li thiab tiag. Txoj koj puas yog na? Yom, lub hauv paus mus rau tom koj khawb, mus hli khawb ces cov hmab me me xwb ne yom. Cov hmab luaj nkaus txoj niag tes thiab xwb a. Cov hmab mos twb txoj pham pham. Yog koj hmab laus txoj niag tes. Hmab laus xwb ces ntug me me xwb ne, txoj koj hmab twb loj kawg thiab ne los. Txoj koj hmab yeej laus lawm. Txoj hmab kuv tus txiv tsev hais ces txoj no, txoj no na, txoj no muaj ib txoj no tab sis mas zoo li ntug tsis muaj ceem li na yom, txoj no ntag. Muaj tej txoj mas nws loj loj nws pham pham mas koj khawb mas nws hauv paus nws ntug kawg. Khawb seb puas ntug. Loj tsawv thiab los? Sim khawb seb puas laib na, yog laib ces wb khawb txoj no ntxiv xwb ces wb nqa mus qhwv tag. Tsis tau zoo kev mas rov qab tuaj khawb ua tus cag tus ko los. Tus ko no ces zoo nkaus loj thiab mas khawb seb zoo cas. Nyob hauv no kuv tus txiv tsev khawb sab tom nrau no na. Khawb sim seb puas ntug na. Txoj ntawm ko ntag ces khawb seb ntug ho ntev. Tus txiv tsev khawb laib los mam muab tso peb saib. Ib twb hlais ib txoj hmab mos mos tuaj txog no thiab. Cov phooj ywg, tsis hais tshuaj dab tsi li os, tsis hais tshuaj me nyuam mos liab, tsis hais tshuaj rau yus, rau tej laus tej hluas li na, thaum yus, yog yus no ces yus cia li ruam tag tsis paub nrhiav tshuaj li lawm ho. Yog luag mas yus kuj paub paub, tshuaj paub paub qhia luag, yog yus mas Ua li peb hais yus cia li ruam tag, yus cia li tsis nco qab ras txog, nrhiav tshuaj los nrhiav tsis tau li. Ua tuj tw tos tuj tw tos xwb no na. Ho yog luag lwm leej lwm tus mas yus mus nrhiav mas yom, yus mas nrhiav laib kawg no na. Yog ua peb ua neeg nyob ces nws yeej zoo li ntawd thiab. Lam au mas kuam tsuas yog kuam kuam laib me ntsis me ntsis ces lam nqa mus es kuam kuam laib nyuag qho no xwb mas. Nws tsis yog tsoo hlo tus kav no, nws kuam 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 txheej nyuag thawv ntxhib ntxhib ntawd pov tseg ces koj mam li rov qab los kuam dua ib txheej no xwb na, muaj ib txheej nplaum nplaum os. Ces yus tsis yog tias yuav nqa hlo mus tsoo hlo li no na, tsis yog na yom. Koj muaj ib txheej nyuag tawv ntxhib ntxhib ntawd kuam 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 tag lauj no ces nws nti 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 ces koj rov qab muab rab riam kuam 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 ces rov qab laib ib txheej ces koj rov qab muab tsoo kom nws mos mos nplaum nplaum ces koj muab nws puab rau ces koj tseg lub ncauj xyus tawm na yom, koj tseg lub rooj qho tawm ces koj muab cov tshuaj puab tag nrho ntawm qhov o o no los ces nws mam li los zawm tau cov paug nqus tau cov paug tawm no na, nws zoo li ntawd na. Ntxeev plaws rau sab paug tom ub os. Khawb kom tas yav ko xwb ces nyaj txaus thiab. Zoo nkaus hlw rau nram ko yog txiav ko, txiav kiag qhov no xwb na. Mus txog mam li coj nej mus nrog kuv kuam thiab tsoo tshuaj qhwv twj ywm nas ko taw na. Mam coj nej nrog kuv mus ua ke. Peb rov qab mus ua ke tau tom tsev thiab mus tsoo tshuaj qhwv ko taw ne, yuav qhwv li cas yom, rau li cas thiab. Cov paub kuj paub lawm tab sis mas cov tsis paub lawv kuj tsis paub thiab na, lawv kuj tsis paub tias yuav qhwv li cas. Ho cov paub ces lawv kuj paub qhwv thiab. Laib kiag tus ntev ntev no mus ces coj mus siv tag rau mam rov qab tuaj yos, yog tias zoo lawm no ces kav liam, yog tsis tau zoo no ces rov qab tuaj yos dua na. Tus no loj kawg thiab na yom. No mas yog ntug ntug mas ntug na, ntug no ces koj kuam ces ntub kawg os. Phom phom xwb. Phom phom yam li qos ntoo. Nqa ntev no lawm, nqa li ko thiaj li nqa tag. Thiaj li tsis tuag. Pais na, rov qab nrog kuv tus txiv tsev pais tom tsev na. Mus txog ntua xwb ces yuav mus tsoo tshuaj qhwv twb yus nas ko taw tag ces saib uas yuav ua mov li cas ces rov qab npaj ua ib qho me ais mov rau peb noj hmo thiab. Thiab xyov tias hmo no wb yuav mus, kuv tus txiv tsev wb pom lawm hais tias yuav mus nrhiav pom lawm, pom lawm ob tug nyuag qaib rau nyab noj thiab cas los qaib los qaib me me xwb. Qaib los qaib tseev ntau thiab xwb ces nyob hnub hlis ces tsis zoo noj qaib tseev thiab no na yom. Tas peb cov niag qaib mas no pheej muaj tib cov niag qaib tseev xwb. Ces niag me me los txhob tseev no ces noj laib ces muab hnub puav no loj zog ces muab nws tua noj kom tas lawm sis mas nws ho yog qaib tseev ntau xwb. Ces ib pliag seb kuv tus txiv tsev wb pom lawm mus yos ob peb tug, ces ib nyuag loj zog noj ob peb pluag kom cov ntawd ho loj zog no ces mam li noj. Ntawm na, tsom tsom li no xwb, khawb laib tshuaj no ces kuv pais kuv tsis yeem mus rov qab mus txog tom tsev tsoo tshuaj li cas los mam ho rov qab yeem yeem rau nej saib na cov phooj ywg na. Tus ntawd wb xub xub khawb tsis ntug yom. No ces coj mus kuam txheej uas ntxhib ko ntag. Txheej ntxhib no na yog kuam kom tawm qhov liab liab ib yam no na. Rau qhov txheej no ces koj ua no ces nws yeej hlws pes hlo li no. Ces txheej hauv no nplua nplua na ces koj kuam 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 hauv ces nws tus txha lawm thiab tsis au thiab kuam au, au txheej ib txheej tawv. Ces coj mus tsoo mus mob ces qhwv rau nws nqus phaj phej nqus paug. Ces cov no ces thib ib hlo na cov phooj ywg na. Cov no ces zoo tiag tiag na. Mam los nqa. Li ntawd cov phooj ywg txog tom tsev, kuv tus txiv tsev mam ho muab yeem yeem rau nej ib tsoom saib qhwv ko taw thiab na, tias qhwv li cas rau li cas thiab na. Tam sim no ces kuv yuav los muab tus tshuaj no kuam na. kuam ces nej saib kuv kuam, nej saib kuv kuam ces saib kuv tsoo na, saib kuv qhwv li na. Saib tsoo saib qhwv na yom. Cov no mas tus yav no tsis tsham tsoo no, yav no yav xub thawj xub mus, xub xub mus hlib. Ntug tsis tsham loj, yav no nws laus laus cov cov pob na, muab mam kuam nws nti ib txheej li tawv qos no. Kuam ces nti li no na. Siv yav me me ne, ua ntej tas mas siv yav ob yav loj loj ntawd. Kuam tag ces mam li kuam txheej es mam nplaum na. Kuam txheej nyias nyias no pov tseg tso ces mam kuam ib txheej. Yim Saab, mus ua dab tsi os? Tom nej li liaj puas muaj nas? Mus los? Hlais nplej tas, ntaus nplej tas los? Tshuav cov qhov hoom los? Qhov hoom. Ntaus qhov hoom hlais tas thiab na? Tau. Tau los? Yog, seb puas noj quav nyab xwb yog. Mos ua kua dis los yeej tau. Thaum twg peb ze tim siav thiaj siav. Yog. Puas tau ib xu yom. Thaum twg peb ze tim siav mas thiaj li siav. Kuam li no na. Tsis tshuav ib ze tab tom khuam tes hab los mas. Tsis tshuav ntau, tshuav kiag ib ze kom khuam siab thiab xwb lauj. Yog lam tshuav ntau ntau ne ces. Peb hlais nplej, peb nyob ntev ntev pem, peb nyob tau ib as thiv ntau pem. Ib co qhov tias ib co zoo hlais peb hlais tas tseem zoo hlais, tshuav ib co ces tshuav cov ntsuab ntsuab ces nej pheej tsem no yog. Qhov too kiag, ib co nyuam qhuav daj ib co tseem ntsuab ntsuab. Kaum twg ntsuab nej tsis tau taws txhiab ne. Yog. Tau taws txhiab ntuj. Ces muab hlais kiag uas yog laj laj tos li os. Cov niag nplej qhob tiab ko yeej zoo nkauj pov, cov qhob tiab ko na. Tsis qhob tiab los? Nplaum los? Nplaum dab tsi no? Laiv na, mas no ces yuav mus saib os, kuv tus txiv tsev kuam cov tshuaj no tsoo seb. No, sis los ua pib caij os. Ib los caij lub pib zoo ko xwb. Kuam li no, saib na. Hauv mas ua leeg na, ua leeg, ua hlab ces tsis zoo na, tsis aus na, aus cov no xwb na. Kaj li no tawv nyias nyias ntshe tsis txaus xwb yom. Koj saib kuj kuam tas nyuam qhuav lab qhov niag me me. Aiv koj xwb. Tawv thiaj tuab. Koj tus me noob ne? Los noob noob ne, koj muab noob tas tais noob mus twg? Los kom puag noob cov txawj puag kawg thiab. Yog puag me ab no mas kev loo tes los ntag. Noob niam tau tau sawv. Tsaug zog tsaug zog. Kuv ntshai tsam kib kiab, kib kiab thaum me loj zog li thaum ib Kim Xeeb quaj ib hmos ib hmos. Phem Kim Xeeb me mos ab tsis quaj hlo li, loj zus paub tab zus quaj zus li mos. Yog lawv ua yav ib yav loj loj ko ntxiv os yom. Saib os pem pem hov. Os pem pem os. Koj noj mov tsua plab koj mus ua si puas yog? Ces kuv thov thov ces yog kuv tshaib tshaib plab os pog. Ntsej mov kuv noj. Thwv os los. Tsis tshua rog, tsis tshua laib ntau. Txhom qaib me hlais ci noj. Qaib me los. Peb tus os no mas nws lawv ib zaug, lawv noj kiag nplej ob zaug peb zaug no mas koj saib nws nyas nthwv los lub qhov rooj pem, kuv muab kaw rau los tsis lawv rov qab. Lam tsoo qhov koj, qhwv nyaj txaus thiab twb yuav tseg lub ncauj xyu. Tsoo ntxiv rau. Kev laib yuav tsoo. Nyob hlab ntawd kuv twb nqa tuaj rau koj. Los kiag zaum ntawm tog no es, zaum ntawm txaj no es, yuav puab rau. Koj niag nyuam av mas nqaij zoo nkaus koj li hab tiag me. Xim nqaij mas zoo nkaus av koj cim xeeb li li lus. Los tshuaj, niag mab ntshab. Zaum na, tus txaj na, zaum na es. Muab nws puab rau ntawm es txhais ko taw mam muab koj hlab tso rau mas. Lub tsev me nyuam, lub tsev me nyuam yuav tawm tuaj. Muab riam hlawv, muab riam hlawv mas. Tus ntawd tsam voog, maj mam hliav maj mam dig xwb. Hliav maj mam dig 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 xwb. Ko taw o voog voog hawm, ko taw o mas, o mas nkoos lam no cov phooj ywg ua yom. Nws cov tawv no nws tsua tuaj nws tsis tuaj tuaj li. Rhiab neeg dhau li. Maj mam hliav kom ntse maj mam dig. Dig nkaug rau tav. Nkaug rau tav no rau hauv no, dig rau tav cas. Muab dab tsi los kom kev niag pais tas ho. Lub tsev, kuv tus txiv tsev muab pais ces muab lub tsev dig tau tawm plaws los cov phooj ywg. Kuv rhiab dhau lub qhov khoob lug. Txaus ntshai tiag tiag. Tseg hnub ncauj xyu tawm ib qho me. No mas qhwv ib chim qhwv mas qhwv no. Qhwv no ces tseg lub ncauj kho no na. Thaum ntej ces ua lub pob cos me me xwb no, nws nkawd yuav ua rwj ces nws tseem muab dig thiab nws muab rab txiab txiav rau tes los txiav no na ces thiaj li voos li no na cov phooj ywg na. Ua rwj ces txhob muab txiab txiav rau tes txiav thiab txhob lam tau los muab dig na voos na. Muab tshuaj qhwv rau twb yog nqig zog, hnub mas o liab ploog. Phem hmo no muab cov tshuaj no qhwv rau seb zoo li cas cov phooj ywg sawv daws. Muaj zoo tshuaj ces lwj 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 lawm li os. Muaj ib qho koj yuav tsum xub xub es khi ntawm thiab tus ntiv taw no los mus koj mam khi thiab tsis poob tshuaj. Vam ib ntxees ntawm khi ntiv taw los. Me mos, nkauj ua tsi os? Qhwv ko taw, cov phooj ywg, ko taw ces mob mob kuv twb tsis tau luag rhiab rhiab kuv twb tsis muab pais mas kuv haj cas tsis tshee thiab. Muab qhwv rau es tag kis Mam li ib chim tag kis tej mam muab daws na seb nws nqus laib paug puas cas na, rau qhov tias cov no mas nws zawm laib cov paug tawm tuaj. Lub tsev ces kuv tus txiv tsev twb muab coj mus npau hlawv kiag tom ko xwb mas. Muab qhwv laib no lawm, muab qhwv kiag tau li no ces cia seb qhwv kom tag ob tug tshuaj no yom, tag ob tug tshuaj no seb ho puas kheev thiab os cov phooj ywg. Coj coj nej txhua leej txhua tug nrog kuv tus txiv tsev wb mus khawb khawb tshuaj los qhwv twj yus nas ko taw na. Los txog ces twb muab paim thiab muab tsoo tshuaj qhwv tag rau lawm thiab. Tub xeem ces yuav ua hneev xwb no na. No ces yog ua hneev, ua cov hneev es tua xub es ntawd xwb. Ua hneev tau tua cov nyuag nas, nas tsuag, cov niag nas nyob tim tej. Peb me los, los, los. Li ntawd na, coj coj nej txhua leej txhua tug sawv daws nrog mus khawb tshuaj thaum mus txog ntua rov qab, thaum rov qab los txog ntua tsev lawm. Es zoo zoo siab rau nej tsoom phooj ywg ib pliag ua dab tsi los mam rov qab coj nej nrog peb ua dua, ib pliag mam li sib ntsib dua nawb.